Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kami nak present slide presentation case study. Tim kami, nama saya Luqman Hakim dan Zaidi Effendi, nombor kad matrik 13 DIT 24F1153. Nama saya Muhammad Akmal Aziz bin Azmi, nombor matrik saya 13 DIT 24F1140. Okey, ini adalah table of content dalam slide kami. First, kita ada introduction. Yang kedua, kita ada setup topology. Yang ketiga, kita ada configure wired network. Keempat, configure wireless network. Kelima, configure laptop. Dan yang last kali, yang keenam, kita ada conclusion. Next. Introduction. The network layer is the third layer of the OSI Open System Interconnection model responsible for ensuring the successful delivery of data between devices across different networks. It plays a crucial role in logical addressing, routing and packet forwarding. By assigning unique IP addresses to device, the network layer enables communication beyond a local network. Router operate at this layer, determining the most efficient path for data packet to travel to their destination. Additionally, this layer handles fragmentation and reassembly, breaking down large packets into smaller ones for transmission and reassembling them at the destination. Common protocol used in the network layer include IP, Internet Protocol for addressing and routing, ICMP, Internet Control Message Protocol for error reporting and diagnostic, and ARP, Address Resolution Protocol for mapping IP addresses to MAC addresses. In the packet tracer network diagram provided, the network layer is responsible for managing communication between the PC, switch, router and wireless laptop by handling IP addressing and routing to ensure seamless data transmission. Ini adalah setup topologi kami. So kat sini kita pakai switch yang ada 24 port. Lepas tu kita pakai network router yang wireless punya. So end device kita ada PCA dan PCB. Untuk yang wireless punya connection kita pakai laptop. So kat sini port yang kami pakai dekat switch ni, kita cerita pasal switch punya function dulu lah. Switch punya function ni dia connect semua yang wire device lah, macam tadi lah PC tadi kan. So port yang kita pakai dekat switch ni, untuk yang PCA kita pakai fast internet 01. So yang PCB pula kita pakai fast internet 02. So untuk router kita pakai gigabyte 01. Untuk port yang kita guna dekat wireless dia, router ni, dia function dia sebagai gateway untuk wired and wireless device. Itulah IP address dia. Lepas tu port yang kita pakai dekat router wireless ni, dia pakai internet 01 sambung ke switch Giga 01 lah. So yang wireless punya kita pakai wireless punya lah. So untuk end device punya ada PCA B dengan laptop A. PCA kita pakai fast internet 0, B fast internet 0 juga. So laptop wireless punya. So next kita cerita pasal configure wired network. Tak main? Ni ada step by step dia. Sebelum tu tunjuk ni. Sebelum tu kita tunjuk kat Cisco punya packet tracer setup topologi dia. Yang kita tengok tadi, ni switch dia. Ni fast internet 01 untuk PCA. Ni fast internet ni
untuk PCB kan. So giga tadi ni dia untuk router punya So next. Okay, sambung. Okay, seterusnya configure wired network. Ni cara-cara kita nak set router, wireless router tadi guna GUI. Macam yang step pertama ni, kita nak set up wireless router dia. Set router IP using GUI, kita guna GUI itu. Lepas tu step yang kedua, nak set up switch IP VLAN guna CLI, Command Line Interface. Okay. Next. Okay, ni configure wired network. Okay, ni untuk PCA dengan PCB. So PCA dengan PCB step dia sama je. Ni lah step dia. Pergi dekat IP configure ni apa? Desktop. Lepas tu untuk setup static IP. Lepas tu yang PCB pun sama je step dia macam PCA. Configure wireless network. Okay, yang ni nak set up untuk wireless router. Kita nak letak WEP, nak set up WEP lah, nak bagi password kali. First kita tukar SSID, tukar nama dia jadi JTMK. Ni change name for the network. Macam saya cakap tadi lah, tukar nama dia jadi JTMK. Lepas tu pergi dekat setup sebab nak configure dia punya IP yang 192.168 ni. Okay, jom kita tengok dekat Cisco. Wireless router yang tadi tu. Okay. Pergi dekat GUI. Okay, ni yang tadi tu. Yang kita set up IP address dia 192.168.1.1. Ini yang tadi yang kita tukar nama JTMK tu. Okay, ni yang nak set up WEP key yang ada ABC 123457 tu, kira password dia. So next kita nak cerita pasal configure laptop yang given untuk yang wireless punya lah. So kat sini kita nampak ada laptop. So kita kena tukar dia punya modul dulu lah, yang pakai wireless punya. Lepas tu yang kedua, buka dekat laptop tu, masuk ke desktop, tekan PC wireless. So lepas tu kita masuk dalam ni. So kita mula-mula kita kena tekan refresh. Lepas tu tekan connect. So kita akan cari JTMK dulu. And dapat dia dapat je wireless punya tu connection. So kita masukkan dia punya key dulu lah. Kan tadi kita dah set up kan. Kita kena masukkan key dia. Then dapatlah connect dia. Sebagai contoh, mula kita masuk dalam laptop dulu. So kita tekan PC wireless, tekan connect, kita refresh dulu. So connect. Okay, tekan JTMK punya ni, nama dia, connect. So masukkan dia punya ABC 1, 2, 3, 4, 7. So connect. So menjadilah dia punya connection. So lepas tu kita cerita pasal
ping. Cara kita nak tahu lah yang antara end device, antara semua ni dia ada connection ke tidak, jadi ke tidak boleh connection. So kita try masuk dekat PCA, kita try connect dengan PCB tadi. Dia punya IP ni lah 192.168.1.4. So connection dia menjadi untuk A dengan B. So ni untuk laptop, kita connect dengan antara laptop pula. Kita tengok connection dia pun menjadi juga. So ada connection lah. So last sekali kita tengok connection antara dengan router pula. So menjadi juga. Inilah cara dia. Ping, masukkan IP address yang kita nak connection tu. So yang ni router. So kita masukkanlah IP dia. So dapat. So conclusion dia, in this presentation we have discussed the fundamental of computer networking, including the network layer, topology setup, wired and wireless network configuration, and laptop configuration. These configuration process are crucial to ensuring smooth and secure communication between devices. Wireless technology continues to evolve, offering greater flexibility in network setup. However, challenges such as signal interface, security concerns, and network efficiency must be carefully considered during planning and implementation. Overall, a strong understanding of both wired and wireless network is essential for building a stable, secure, and efficient network infrastructure. So itu saja present daripada kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Bye bye.